Chinthong constituency arlo Congress Committee asong atum pen tour program amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency arlo Lumarchi Teron arong along kedo Committee Hall ahemtun along Congress asong atum pen Joint Extent amei kedeng pon. Lapen labangso amei along Chinthong Congress Mandal Committee President Chandra Singnar pen alohi pachini ponsi puthot aphi mei cheng pon. Lapen labangso amei along kachetongdun West Karbi Anglong District Congress I Committee President akehai Sarthe Kramsa, ex EM Sing Teron, lapen Mohila Morcha President Secretary lapen ke Congress along klemdam rapet abangphu abangphi atum chetongdun. Lapen lapu Sarthe Kramsa pen lamthe kejai pon ke non kevangji MAC election jongsi Chinthong ahavar atum angri isi pen Congress asong along dovetlo pulote Vothatlangso to Umlafer atovar ke two way one way pu pusi ningje pon. Lapen tovar chot ta kali, me lang pen lahaihui avarsai sitame piponji puta ningje pon. Lasonsi pini amei along penang an kethe keding atum pen chenglok Congress along klem rapet asong japo asong japi atum pen chenglok District Mandal Committee President Secretary akehai ke do-an chetongdun. Lapen mei ardi pidun, lapen penang an alam mesensen Congress atum pahai pon nangpo puta chethan chimum pon. Lasonsi bang 200 sose amuluk chetongdun pen ingsamjin pen bangso amei chun pon. Dongkamukam pen Robinson Rongpi report, TK News Karbi. Lapen non isi he, hala UP along, elong adim Lakhimpur Kheri pu along abang, Union Minister inut lapen asopo, lapen UP along Chief Minister, bang la protest along tovar along gari pechap peme ma petong lamang dolo rat atum ha. Hala rat masi bang nerkep thiya. Monit atum protest la tovar along petong lamang dolo. Amali atum. Union Minister lagi. Lasi sai katiki atum aphan ilitum keduk dak ara. Latum laso sorkar kanghon lagi. Kanghon kave kali, kanghon ave chot lo kachinek kaholo. Lason aning kehang do tu. Lasi aning keparongji aphan, aning kepedokji aphan, la Narendra Modi sorkar, Amit Shah pen Adani, latum banghini abang, lahai longle, ongdung thedung thedung longle, laso company lo ijor di aphansi, chisi kiat lo. Lapen hala dak chot kalo, penap ke Chinthong ahavar, Karbi Anglong ahavar, Assam ahavar ta la bangpo. Hala dak chot kalo, dak kevang. Pini arni ke ilitum Anglong ahavar along, Sixth Schedule arong pen, ilitum akaprek kaprek asai titi long atum. Sixth Schedule pen pachinglok hangso tharmit, kove, akaprek kaprek atum klemlo. Penap arni ke laso avarsai atum longle tadi. Laso sorkar dobom te, laso avarsai atum longle, longle de don mani atum. Labangsi ilitum kachisik ni, lapen BJP aphan kaphere nangji. Laso apotsi BJP aphan itum kachedan ni, itum kenangsot. Sonni abangke ako isi laso apharman bill along eson do. Haladak essential commodities, jangthu. Haidelo. Belek belek adim kene Congress haidelo. Dari nuna join itum council seng nuna lo pura dari itum adai to lagi. Nangtum responsible lagi. Nangtum adai to kok lagi. Dak Rongphar, Chinthong homosti, kerem ajoine, inut pek pek inut ajoine, council inut inut pulote, nanglitum ajoine Karbi Anglong among sama pemiri aphan adai to kena itum arlong berkok lagi. Lasi nangtum ma munthi mo pakala po. AK-47 ta dam nanglo. Tata ha konane besi mo bedi hayar lo. Alo kena oso ma delo. Pudi lo pida thakthak lo. Andara thakthak lo, angsen. Ada local ke nine kosong chothai dalam ne cuma thana tu. Nana tu bidi ke waan. Don lo pala chethana po. Adon tina chethan chimum na po. Ene non phong phong ma ke ilitum. Chinthong ahavar ke local candidate. Congress ada, Congress candidate aphan itum pehai na po pusi munthi mo na po. Nangtum ma chunri ri. Kalite kisu lason thakthak po. Aro lason bidon te BJP nangdobom pulote. Ilitum koson nai keman ithang thek. Karbi Anglong ta dolong pode dolong ri thak pode thek pilo. Non ilitum theklonglo je Congress ke laso pulo je Congress ke la Rahul Gandhi ke niyom langthalo. Congress ke hal Mahatma Gandhi pen nangchenglo. Nelitum ke pirthe det kevan aparty mena, Bharat swadhin kevan apena. Halaso ahut British alongsi non RSS pen chenglo, laso non Narendra BJP atum ke ha. RSS ke alongsi kacherap atum lo. Nelitum la Bharat swadhin kevan abirudhe si nangkeklem halaso ta. Lasi non ta Bharat aphan ta ajakong api buji kaita si matha dinglo. Lasi Rahul Gandhi ningjelo, BJP khei aphan phak kame. Bharat along khei aphan atum phak kame. Sita nelitum Congress abangke, kaita khei aphan pachingrumji aphansi nelitum kaboriji. Kaseme ketang Rahul Gandhi, itum akene Rahul Gandhi ke hai bari jilo. Je BJP atum ke khei angbong pachabarpo, kethakpo, ajakong papupo. Sita Congress atum ke khei angbong kaita pachingrumji, khei angbong isi ji. Atum aphan neli chunu hithu abangke lahelo kijutsi lo. Adon tin abangphutin. House to house, adon pen adon. Abangphu pen abangphu itum chingvai nangji, inutvet amonit kadokave along ji, lasi sokele aji, chingki aji abangke, nangtum anuttin abang, kachirok tok pen, ka-campaign pangcheng. Kehai aphai. Ka-campaign bhun kehang nang amonit atum lamsam nam do kunchi atum dam nang. Election kebom bom lo don atum. Lapen BJP angbong arlo kachohok lo. Dak ta thana lo ke. Prodip Rongpi. Tarabasa aso. Ako itum Dani Hanse. Lata kedo ke dak. Birsing Kidai. Ta Diphu si kedo kong. Lapen ako dosang Augustine Kam samu pen holo AK-47, AK puta bang. AK. Hala hilia AK nang dak le. Sa amen bilang ke Augustine Kam sa. Alangliphan ha Diphu sori puke ok lang su net nuk pusi pu. Mane ihi teplot, ihi chonlot, ihi damjui, ihi vangthujui. Nangtum kehai thudet alangliphan ke longdunde apiso ta Nagapi. Hot Nagaland kap lagi. Nangtum Nagaland dun thei ma, Dimapur dun thei ma te. Alaki do si imu dun pong kan. Lasi non apor ho, tovar nangsemar ta ho. Pini nangsemar puke lake. Nangtum aphan nangmek nangpilu him aplang nangmek nangkebang kam si klem cholo. Lasi itum manghu nangne don atum, itum klem pame nang. Dak Congress ahin pen, tamane dak Chinthong ahavar along jakong kachepharanglo. Lapen neli jitu kachini ateng pulote je Karbi Anglong la 26 a constituency angbong pen kadevelop le nai ke ladak West Karbi Anglong, dak Chinthong a constituency helo. Ladak abang ke Team Karbi Anglong mate BJP atum ke kopine supateng, sopateng asonsi ladak Chinthong arat atum aphan abang ke, Chinthong ahavar arat atum aphan ke treatment, lasi tovar ta ave ladak. Ladak jot niki, ladak Amtereng pen ha main ato ne dak Chinthong ahavar along jakong kachepharanglo. Lapen neli jitu kachini ateng pulote je Karbi Anglong la 26 a constituency angbong pen kadevelop le nai ke ladak West Karbi Anglong, dak Chinthong a constituency helo. Ladak abang ke Team Karbi Anglong mate BJP atum ke kopine supateng, sopateng asonsi ladak Chinthong arat atum aphan abang ke, Chinthong ahavar arat atum aphan ke treatment, lasi tovar ta ave ladak. Ladak jot niki, ladak Amtereng pen ha main ato. West Karbi Anglong District Congress Committee pen Chinthong ahavar kevang alamthe lapu henlo je nelitum dak kedamtang MAC Prodip Rongpi akhai keklem kechokche kelele aphuthak.